tshiab rau peb tsoom Hmoob. Ces tsoom tsho Hmoob uas kuv tsim tuaj rau nej saib hnub no muaj lub npe hu ua Haiv Hmoob Zaj Dab Neeg. Saum kuv lub taub hau no, kuv ntoo ib lub kaus mom Hmoob Suav, vim peb Hmoob li keeb kwm qhia hais tias peb Hmoob yeej ib txwm muaj teb muaj chaw nyob rau yav Tuam Tshoj los yog Suav teb. Vim txoj hmoov tsis muaj, peb Hmoob tau poob teb chaws, peb thiaj li khiav tawm tuaj mus nyob rau sab Nplog teb, Thaib teb thiab Nyab Laj teb lawm. Lub sij hawm thaum peb khiav los nyob rau cov teb chaws no lawm los, peb cov niam tsev feem coob tseem muab ntaub dub thiab ntaub xiav los xaws ua peb cov tsoos tsho, tsis hais koj yuav yog hom Hmoob twg. Yeej vim li no kuv thiaj li muab ob xim ntaub no los xaws ua kuv cev tiab. Kuv kuj tau muab kuv yim lub paj ntaub qab qwj los xaws rau ntawm kuv daim tiab, vim nws sawv tam li peb Hmoob 18 xeem uas muaj txoj kev sib haum xeeb, sib txhawb thiab sib koom tes, zoo ib yam li cov paj ntaub qab qwj no uas qhia txog txoj kev koj tuav kuv npab, kuv tuav koj tes, sib puag xib pwg. Xyoo 75, vim lub teb chaws Nplog tsis tiaj tus, peb Hmoob thiaj li tau khiav hla tus niam dej Nab Khoom tuaj mus nyob rau sab Thaib teb. Yog li no, ntawm kuv daim taw tiab kuv thiaj li muab cov ntaub xiav coj los xaws tam li tus niam dej Nab Khoom, vim hais tias nws yog ib qho uas tseem ceeb heev rau peb Hmoob lub neej thiab keeb kwm. Peb Hmoob tau peem txoj sia hla tus niam dej no tuaj mus ua thoj nam tawg rog nyob rau sab Thaib teb, thiab thaum kawg tau khiav mus nyob thoob qab ntuj, xws li Fab Kis teb, Australia, Canada, United States of America, thiab lwm lub teb chaws tag lawm. Tsis tag li ntawd xwb, ntawm kuv daim taw tiab no, kuv tau cog ib co nplais xim liab ua txoj kev nco txog peb Hmoob tsoom qub tub rog thiab tej niam tej txiv uas tau muab roj ntsha los pua lub teb chaws. Ntawm kuv lub ntiag tsho no, kuv tau muab xaws li lub tsho Thaib los sawv tam qhov peb Hmoob tau tuaj nyob rau sab Thaib teb no, thiab tam rau peb cov pej xeem Hmoob uas tau khiav Tuam Tshoj teb los zwm ua neeg pej xeem Thaib tau ntev niaj ntau xyoo no lawm. Qhov kawg no, kuv niam thiab kuv txiv kuj yog ib feem ntawm cov tau thoj nam tawg rog tuaj mus nyob rau lub teb chaws Amelikas. Nkawd tau tuaj yug kuv loj hlob nyob rau lub teb chaws vam meej no. Nej thiaj li pom hais tias kuv cev khaub ncaws no, kuv muab xaws thooj li Hmoob Amelikas li tsoos tsho lawm. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv nyiam kuv cev tsoos tsho no thiab, vim nws tsis yog hais tias zoo nkauj xwb, tab sis nws sawv tam txoj kev sib haum xeeb ntawm peb haiv neeg Hmoob. Tsis hais koj yuav nyob lub teb chaws twg lossis koj yuav yog xeem Hmoob twg, peb yeej los sib koom tes ua tau ib pab, txoos tau ua ib ke li hnub no, uas peb cov me viv ncaus Hmoob nyob thoob qab ntuj no tau tuaj txhua lub teb chaws tuaj koom txoj kev sib tw ua peb haiv Hmoob tus ntxhais nkauj ntsuab. Kuv lus muaj li no xwb, ua tsaug ntau. Ua tsaug ntau rau tus ntxhais.